El computer xe la machina più ignorante del mondo. Parché se no ghe xe l'omo che lo comanda, oh, ma che no xe gnente qua. No fa un caso. Io te vai al giardino par bever. El computer serve solo. Oh, tasi, oh! El computer xe solamente. No xe gnente da bever qua. Che el ga na velocità pasesca. Dove che ghe xe 150 impiegati che ghe mete un mese, 2 mesi a fare i conti, lu in 2 secondi li fa. E mi te copo. E ora el ga la velocità, Dio can. Lu el ga la velocità, ma mi in 2 secondi a poso coparte, Dio cancaro. E ora mi voto che sia schiavo de na machina che xe più ignorante de mi, Dio can, che bisogna che sia mi che comanda, Dio ladro. E xe na machina sofisticata che fa i conti in un atimo, ora xe 3 gigabyte, 5 megabyte, el porco de Dio. Lo sa cosa che xe megabyte, Dio can? Par megabyte se parla de milioni de byte, che a putana, a mi i vol insegnarne, Dio can, che poso ndare a insegnare inte le mejo università d'Italia, Dio posagato, Dio can. Né fare o metere in culo, amore, amore mio. Ignoranti del porco Dio, Dio ladro. Oh. Basta, finito tuto. Poso fare un bochin, Dio can? No. Voto che te rompa el fileto. No. Alora te sta, te capisi fileto, fa tuta la vita.